Al bakalım tatlım, çikolatalı pastan. Afiyet olsun. Mısır! Mısır! Süt mısır! Anne mısır, süt mısır istiyorum. Tamam tatlım. Mısırcı! Bak buraya. Anne domuz, ben de size mısır yapabilirdim. Merhaba. Kolay gelsin. Ay kusura bakmayın, çağırmış bulundum artık. Peppa'cığım, ben istersen sana bardakta süt mısır yapabilirim. Anne ben koçanlı istiyorum, bardakta istemiyorum anneanne. Tamam, o halde bardakta mısırı siz de benim için yapın o halde. Tamam, yapıyorum. Emin olun, restoranda yediğiniz süt mısır daha lezzetli. Bunu göreceksiniz. Geliyor ufaklık. Haşlanmış mı vereyim, közlenmiş mi vereyim? Hiç hijyenik değil. Haşlanmış mısır istiyorum. Neresi hijyenik değil? Bütün gün kaynıyor işte kazanın içinde. Hop. Hangisini vereyim? Onu mu? Onu, diğerini. Onu. Tamam. Oy. Hah, yakaladım. Şimdi sana bunu direkt veremem. Elin yanmasın diye şöyle yaprakların arasına koyalım. Bakın, ben kendi mısırımı kendim yapıyorum Peppa. Önce güzelce açıyorum. Aa, soslamadan mı vereceksin? Tuzdan daha güzel sos mu olur mısıra? Al bakalım ufaklık. Afiyet olsun, daha istersen daha var. Sen ne yapıyorsun öyle? Mısır yapıyorum. Önce güzelce açtım. Mısır mı yapılır ya? Çubuklarla şekillendiriyorum. Daha sonra da sağlıklı olması için fırınlayacağım. Sen haşlamış mıydın? Canım bende hem fırın var, yani közlenmiş var ızgarada, hem de haşlama da var canım, ikisi de var bende. Çok lezzetliydi süt mısır. Ben bir de gözlenmişin tadına bakmak istiyorum. Tabii, gel hadi hemen beraber mısır seçelim. Ben de bardakta yapıyorum Peppa'cığım. Onun da tadına bakarsın değil mi? Güzel bu değil mi? Güzel. Evet. Bilmem karnım doymazsa bakarım. Şimdi bak, burada pişecek bu. Tamam. Şöyle çevirelim bakalım. Bak. Bu tarafı pişmiş bile. Ben de yaptığım mısırı fırına veriyorum. Böyle mısır mı yapalım canım? Bu ne böyle? Üstümüz başımız, her yerimiz is oldu, duman oldu. Ne yapalım hanımefendi? Yani bu sokak lezzeti adı üstünde, sokakta yapılır. Hanımefendi çağırınca biz geldik işte, burada yapıyoruz. Pişti zaten, tamam. Hadi bakalım. Bunu da şöyle koyalım. Elin yanmasın ufaklık. Tanelerini bardağa. Sokak lezzeti diyorsun da emin ol, bu bardakta yediğini daha çok beğenecek. Yani restoranda yediğini. Bu da lezzetliymiş anneciğim. Ketçabı da sıkalım. Tamam. Al bakalım Peppa'cığım. Bir de bardakta dene. Afiyet olsun. Oho, sen bir tane bardaklı mısır verene kadar ben çocuğa 2 tane mısır yedirttim. Bu da güzel. Afiyet olsun. Şey
Seyyar satıcı hanım, borcumuz ne kadar acaba? Efendim 20 toplamda 40 para. 40 para mı? Evet. Ucuz mu? Herhalde ne yaptım ki? Birini haşladım, birini kızarttım. Ne var? Tamam. Niye? Sende ne kadar? Bardakta mısır bizde 150 para. Nerede o ya? Nerede ya? Of, bulamıyorum onu. Burada da yok. Kızlar, şapkamı gördünüz mü? Miyav. Hayır, görmedik. Miyav. Ay, benim sarı şapkam nerede ya? Of. Miyav. Miyav. Toralay, bir şapkamı ver. Hayır, vermeyeceğim ya. Şapkamı ver dedim. Hayır, vermeyeceğim. Of. Miyav, sen Toralay'ı boş ver. Sen bizimle filme git. Ben bu kadar çok kızgın mıyım yani? Bakın, ben çizgi film bakmaya gittiler. Ne yapacağım onlarla yine arkadaş olmak için? Toralay, niye üzgünsün? Elis, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ben arkadaşlarımla kavga ettim. Şimdi de onlarla yine arkadaş olmak için ne yapacağımı düşünüyorum. O zaman arkadaşlarına tatlı bir şeyler yapalım mı? Hem tatlıları birlikte yersiniz, hem de o zaman yine arkadaş olursunuz. Evet, çok güzel bir fikir. Yemekte, tatlı da burada hazırlayacağız. Benim mutfağımda. Elis, bu da ne? Önce açacağız, sonra bakacağız. Elis, peki hepsini yapabilir miyiz acaba? Kekler kırmızı olacak. Elis, şimdi ne yapacağız? Şimdi kekleri bunun içine koyuyoruz pişsin diye. Bak şimdi burada nasıl büyüyecekler. Galiba onlar hazırlar Elis. Evet, onlar hazırlar. Elis, şimdi pasta yapalım. Evet. Elis, biliyorum pasta için bu beyaz gerekiyor. Evet. Pastada 2 renk olacak. Pembe ve şöyle bir yeşil. Yukarısı yeşil olacak. Aşağısı da pembe olacak. Yine pişmeyi götürüyoruz. Duralay, bak çok komik olmuş. Bazıları da pembe ve yeşil olmuş. Elis, düşünüyorum ki hangisini önce yapalım? Pizzayı mı yoksa keki mi? Bence pizza yapalım. Merhaba.
pizza da rengarenk olacak. Şimdi biliyorum Alice, yine fırına. Evet, yine fırına pişmeye. Çok kötü oldu. Alice, benim arkadaşlarım böyle bir pizza yemez. Evet, bu pizzayı çöpe atalım. Kek yapalım. Elmalı. Elmalı kek için yeşil. Teşekkür ederim. Toralay. Evet şimdi ben de. Wow. Wow, kek çok güzel oldu. Toralay, arkadaşlarım için bence tatlı yeter. Miau, evet. Kızlar, film çok güzeldi ama ben acıktım. Mutfakta da hiçbir şey yok. Arkadaşlar merhaba. Biz Toralay'la size tatlı hazırladık. Haydi deneyin. Ve kek. Wow, Toralay, sen kendi başına bunları mı yaptın Alice'le? Wow. Evet, ben Alice'le bunları yaptım. Al şapkanı. Özür dilerim. Merhaba. Bugün arkadaşım Mini gelecek. Onu bekliyorum. Ah, işte geliyor. Merhaba Zeynep. Hoş geldin ki. Bugün mutfakta ne hazırlayacağız biliyor musun? Ne hazırlayacağız? Bu makineyle çok güzel makarna yapacağız. Makarnayı çok severim. Önce önlüğümü giyelim. Ve şapka. Hangi renk makarna yapalım? Sarı güzel olur. Tamam Mini. Ben tabağa koydum. İçine koyalım. Güzelce bastırıyoruz kolu. Çok güzel oluyor. Tencereye biraz su koyalım. Ve makarnalar da içine. Ocağı açalım.
iyice kaynasın. Sonra üstüne bu kalıplardan şekiller yapar mıyız Zeynep? Tabii ki yaparız. Ben bir makarnaya bakayım önce. Evet, bu kaynamış. Siz geçin içine. İyice süzüldü. Şimdi tava. Hangi şekilleri yapmak istersin Mini? Bunu ve bunu. Tamam. Kırmızı hamurdan yapalım. Ve diğer şekle de bir tane koyalım. Çok güzel oluyorlar. Evet Mini. Makarna üstüne koyalım. Ve bu şekil. Zeynep, ben bir an önce yemek istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Tamam Mini. Nasıl olmuş? Çok güzel. Bir de ben tadına bakayım. Çok güzel. Eline sağlık Zeynep. Afiyet olsun Mini. Sizin en sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazın. Görüşürüz.